This is Makulay na Buhay USA, and we would like to greet you. Merry Christmas and a Happy New Year to all of you. So here we go, guys. We have to buy some chocolates para sa mga kids. Merry Christmas, everyone. Mabuhay. Thank you so much. Hello sa tanan. Merry Christmas and advance Happy New Year. Challenging kayo karong year sa atong pero as always, mga resilient man kahit ang mga Pinoy. So, God bless sa inyo for me and always stay safe. Safety first. Priscilia Milidona, Merry Christmas and advance Happy New Year sa mga kapwa na ko OFW. Laban lang. Love you guys. See you soon. Merry Christmas and Happy New Year. Especially sa imuhame o sa tanan OFW. Magpadayon lang yapon kita para sa tong pamilya. And keep safe always. Hi guys! Merry Christmas sa atong tanan. Hilabi na sa akong pamilya ang nasa Pilipinas, sa akong papa, mama, mga igsoon, Regine, ate, be, tantan, sa akong bahay na Merry Christmas sa inyong tanan. Kamo akong ginaunang, ginaampok, permente, matag-ad lang, matag-gabi ay akong matulog. Maunta, bas ko ganyang palawas, iway mo sa Ginoo sa sakit. Tuod pa nga na ang COVID, pero padayon dyan patabang pasalamat sa iya kay. Anaaman gyapon kay tabas ko katong panglawas. Di kita mawada ng paglaom kay anaaman ang Ginoo. O para sa tanan, nga unta magmalipayan Japon kita, bisag lisod ang panahon. Merry Christmas and a Happy New Year to all. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas, malipayong bagong tuig kanatong tanan. Merry Christmas and Happy New Year. Good day! Merry Christmas and advance Happy New Year! Sa akong mama at papa, sa akong mga anak, sa akong bana, Jancy, Jan Marcas, Jan Mateo, June Mark, Merry Christmas to all! And advance Happy New Year! I miss you and I love you so much mga anak. See you soon mga anak. Amping Maria Permi. Kung alagad ka nawa. Finance and to all OFW, Merry Christmas and advance Happy New Year. And to you also, man, keep safe always. God bless always and more blessings from God. Doble ingat. Karon labi na kay may virus ta. Laban yun. Go lang ng go. Kaya natin to. Extend ba? Sabay tayo. Hello! Merry Christmas! Merry Christmas, man! And wish you a Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong lahat. Wish you all good health and God bless you. Stay safe. Merry Christmas ulit. Happy holiday. Thank you. Hey! Pasko na gyud. Merry Christmas natong tanan. Kang Windy, kang Glenn, sa tanan ng pamilya niya sa Pinas, sa tanan ng mga friends, Hello! Merry Christmas sa lahat ng OFW, especially sa mga pamilya ko, sa husband ko, sa anak ko, at sa mga friends ko. Merry Christmas and Happy New Year. Sana maligaya kayo sa araw ng Pasko at sa darating na New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas. Wishing you a Christmas that merry and bright. We hope you have a safe and relaxing holiday season. I hope this holiday season is full of peace, joy, and happiness. Merry Christmas with lots of love.
I hope this Christmas is filled with joy and happiness. Happy holidays! Mwah. Char. Merry Christmas, gay! Maayong Pasko! Wish you all good health, more blessing. I love you, gay! Merry Christmas! Happy New Year! Hi da! Merry Christmas and Happy New Year. Salamat sa imong kamaayo o sa imong pagtambag sa ako. Mula man yung permi sa kinabuhi o dili magpapildi sa kalisod o sa pagsubok sa kinabuhi. O ora to, salamat. I love you, we love you. Ang pingka kanunay. O God bless. Bye! Hello sa tanan! Merry Christmas and advance Happy New Year! Challenging kayo karong year sa atong pero as always, mga resilient man kahit ang mga Pinoy. So, God bless sa inyo permi and always stay safe. Safety first. Hi sa tanan, Merry Christmas and Happy New Year! Kung labo na gid sa akong mga kaubanan sa OFW, ang pinta kanunay o sa akong pamilya, ang palanta permi o marat. God bless and Happy New Year, Merry Christmas. 1, 2, 3, go! Merry Christmas and Happy New Year! Merry Christmas and Happy New Year! Merry Christmas and Happy New Year to all! Hi everyone, this is Makulay Nabuhay USA, and we would like to greet you Merry Christmas and a Happy New Year to all of you. So here we go guys, we have to buy some chocolates para sa mga kids. Merry Christmas everyone! Mabuhay! Thank you so much! Priscilia Milidona, Merry Christmas and advance Happy New Year sa mga kapwa na ko OFW. Laban lang. Love you guys. See you soon. Merry Christmas and Happy New Year, especially sa imuhame o sa tanan OFW. Magpadayon lang gyapon kita para sa tong pamilya and keep safe always. Hi guys! Merry Christmas sa atong tanan. Hilabi na sa akong pamilya ang nasa Pilipinas, sa akong papa, mama, mga igsoon, Regine, ate, be, tantan, sa akong bahay na Merry Christmas sa inyong tanan. Kamo akong ginaunang, ginaampok, permente, matag-adlaw, matag-gabi ay akong matulog. Maunta, bas ko ganyang panlawas, iway mo sa Ginoo sa sakit. Tuod man nga na ang COVID, pero padayon dyan patabang pasalamat sa iya kay. Anaaman gyapon kita, bas ko katong panglawas. Di kita mawada ng paglaom kay anaaman ang Ginoo. O para sa tanan, nga unta magmalipayan dyan kita, bisag lisod ang panahon. Hello! Merry Christmas sa lahat ng OFW, especially sa mga pamilya ko, sa husband ko, sa anak ko, at sa mga friends ko. Merry Christmas and Happy New Year. Sana maligaya kayo sa araw ng Pasko at sa darating na New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Hello! Merry Christmas! Merry Christmas, man! And wish you a Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong lahat. Wish you all good health and God bless you. Stay safe. Merry Christmas ulit. Happy holiday. Thank you. Merry Christmas! Wishing you a Christmas that merry and bright. We hope you have a safe and relaxing holiday season. I hope this holiday season is full of peace, joy, and happiness. Merry Christmas with lots of love. I hope this Christmas is filled with joy and happiness. Happy holidays! Mwah. Char. Merry Christmas, gay! Maayong Pasko! Wish you all good health,
more blessing. I love you, guy. Merry Christmas.